Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 26 tarík Septembor 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uttore 22 taríkka gáñthi uggúa maijjé buli hoói, ARSA r maincé website or mazé tuillé. Yían Irrawaddy Television ottú caiña goijjé dé. Héçe hala moiggár fua, Kainsuka hoódde íte hoódde. ARSA hoódde hítara añáráre fun fure fán mari diyé en hoór. Toi aibar hotá hoóno nosá yían aidi. Morsura hái aigge fán kúci laiggé en hoódde yíanor hoódire. Mani morsura diyóre, faça morsura di bát háiyo, agile fun fure. Yíanor ki hoódde, hoódde fun fure fán kúci laiggé, yían motolob faça morsura di bát háiye de yáttu aró gom laiggé en hoitó saádde. Íte hoódde yían ekká agottú fúno, baade kalam fore. ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တောမြို့နယ် မြောက်ပိုင်းမှာရှိတဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA ရဲ့ အဓိက အခြေစိုက်စခန်းတစ်ခုကို အာရကန်ရိုဟင်ဂျာ ကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA က သိမ်းပိုက်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ သတင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီး AA က ငြင်းဆိုလိုက်ပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ် မြောက်ပိုင်းက Ki hoódde, AA de asé, yíanoré yínso goijjé en hoódde. Mani, AA hoódde añára, yían de asé noó, ítara tin goijjé hoódde yían noó. Kainsuka Pazato asé de íte hoódde ri, hala moiggár. AA အခြေစိုက်စခန်းတစ်ခုကို တစ်ပတ်ကျော်ကြာ တိုက်ခိုက်ခဲ့ပြီး စခန်းကို ရရှိလိုက်တာလို့ စက်တင်ဘာလ 22 ရက်နေ့က ထုတ်ပြန်တဲ့ ARSA ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်အပေါ် အခုလို တုံ့ပြန်လိုက်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Septemboror 22 taríkka ARSA ye hoódde ek háfta foijjonto mariyóre añára de asé 22 taríkka azad goijjí yíanoré en hoódde. ဒီမောင်တောမြောက်ပိုင်း ဒီနယ်စပ်မှတ်တိုင် 56 အနီးမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဒီနယ်စပ်လုံခြုံရေးစခန်းတစ်ခုကို ဘင်္ဂလီမွတ်စလင် အကြမ်းဖက်အဖွဲ့တွေ လွန်ခဲ့တဲ့ရက်ပိုင်းက ဒီလာရောက်ပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်ခဲ့တာ ရှိပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဘက်က တန်ပြန်ချေမှုန်းရေးလုပ်တော့ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံထဲကို ပြန်လည်ဝင်ပြေးသွားတာ ရှိပါတယ်။ ရခိုင်ပြည်နယ် မြောက်ပိုင်းတစ်ခုလုံးကို 1027 စစ်ဆင်ရေးနဲ့အတူ တိုက်ခိုက်သိမ်းပိုက်ထားတဲ့ AA ဟာ စစ်ကော်မရှင်တပ်တွေ မရှိတော့တဲ့နောက် အာရကန်ရိုဟင်ဂျာ ကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA နဲ့ ရိုဟင်ဂျာသွေးစည်းညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ RSO အဖွဲ့တွေရဲ့ တိုက်ခိုက်မှုတွေကို ခံနေရတယ်လို့ ဆိုပါတယ်။ ဒီ Mani, ítara bóle Mog bagiye loraiyére ar ítara Bangladecór uzu dáiye goi. Toh sorkar zettót militari sorkar nái, hoódde ítara de asé, RSO r edde, RSA r bolbola bari giyói en hoór. Fúniso obosta. RSA r bolbola de asé bari giyói. Toh hoódde ARSA ye hítarare loraiyé hoódde Bangladecót dáiye goi. တိုက်ခိုက်မှုတွေထဲ မောင်တောမြို့ သိမ်းပြီးချိန်မှ လက်ရှိအထိ AA တပ်သား သုံးဦးအထိ သတ်ဖြတ်ခံထားရပြီး အခြားအရပ်သား အများအပြား သတ်ဖြတ်ခံထားရတယ်လို့ AA က ဆိုပါတယ်။ အခုရက်ပိုင်းမှာ ဖြစ်ပွားနေတဲ့ တိုက်ခိုက်မှုတွေအတွင်း ဒေသခံ 10 ဦးလောက် ပျောက်ဆုံးနေတာ ရှိတယ်လို့ AA က ပြောပါတယ်။ ဒီရက်ပိုင်းမှာ ဒီတမန်းသားရွာနဲ့ ဒီတခြားအနီးအနားကရွာက ဒီရွာသား 10 ယောက်လောက် ပျောက်နေတာ ရှိတယ်ဗျ။ ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ ဒီမွတ်စလင်အကြမ်းဖက်အဖွဲ့တွေ ဖမ်းသွားတာ။ တချို့ကို ဒီ Mani hoddinor bútore bóle, keén goijjé só, hoddinor bútore 10 zon anik de asé, Tamman Sarua hoódde, yían honnán hoóde hoóite no fari. Toh yíanor mazé hoddinor bútore 10 zon anik dóri loi giyói. Toh Musolman Bangali hóraf maincé de asé goijjé en hoódde. Mani tará yían kubain, óucóre kuan, óucóre baingor mazé tará kamel ói giyói héndilla buzíto saádde. Toh hoóidde morot hái, aigge mani fun furer héndilla kúci laiggé ítarattú. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံထဲကို ဖမ်းခေါ်သွားတယ်။ ဒီရွာသားတချို့ကိုတော့ သူတို့ ဒါ သတ်ထားခဲ့တယ်ဗျ။ အဲ့ဒီမှာ Mani kissú maincóre hoóde, mari félaiyé dui zonoré, ar hodúnoré Bangladecór uzu dóri loi giyói, en hoódde. ကျွန်တော်တို့ ဒီအလောင်းနှစ်လောင်းတော့ ပြန်တွေ့ပြီ။ Mani añára de asé moraiyó dui zon faiyí. တဲ့သူတွေလည်း အသတ်ခံရနိုင်ဖို့များတယ်။ Mani asé de inó moribár Akke ni beci mari félaibo de endilla. ARSA နဲ့ RSO အဖွဲ့တွေဟာ ပြီးခဲ့တဲ့ 2016၊ 2017 ကာလတွေမှာ ဘူးသီးတောင်နဲ့ မောင်တောမြို့တွေက ရဲစခန်းတွေကို တိုက်ခိုက်ခဲ့ပြီး စစ်ကော်မရှင်တပ်နဲ့ တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားခဲ့တာ ရှိပါတယ်။ လက်ရှိမှာ ဒီဒေသတွေကို AA အနေနဲ့ သိမ်းပိုက်ထားချိန်မှာလည်း မြန်မာနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နှစ်နိုင်ငံ နယ်နိမိတ်တစ်လျှောက် လုံခြုံရေး အပြည့်အဝ ချထားနိုင်ခြင်း မရှိတာကို အခွင့်ကောင်းယူ ဝင်ရောက်လာတဲ့ ARSA နဲ့ RSO အဖွဲ့တွေဟာ မွတ်စလင်မဟုတ်တဲ့ ဒေသခံတွေကို ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်တာ၊ ပြန်ပေးဆွဲတာအပြင် ပုံမှားရိုက် ဝါဒဖြန့်မှုတွေကိုပါ ပြုလုပ်နေတယ်လို့ စက်တင်ဘာလ 19 ရက်နေ့ ရက်စွဲနဲ့ ထုတ်ပြန်တဲ့ AA ရဲ့ သတင်းထုတ်ပြန်ကြေညာချက်မှာ တွေ့ရပါတယ်။ ဒါကြောင့် နှစ်နိုင်ငံနယ်စပ်ဒေသမှာ နေထိုင်တဲ့ ပြည်သူတွေအနေနဲ့လည်း လူပြတ်တဲ့နေရာတွေကို မသွားလာဖို့နဲ့ သွားလာမယ်ဆိုရင် AA အစိုးရရဲ့ အုပ်ချုပ်ရေးနဲ့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကို သတင်းပေးပြီးမှ သွားလာဖို့ကိုလည်း AA ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ သတိပေးထားတာကို တွေ့ရပါတယ်။ E hala moiggar fua ye statement tuille de yíanor mazé hoódde, hoóde Bangladecór borderot yar age military sorkar táiteyó RSO edde ARSA loi bout maramari óito, ya hoóde añárar loi maramari ór, toi decóitta farailla ókkolore hoóde hítara marer dórer, musolman no de manúic ínoré. Musolman ziín no, manúic ínoré marer dórer. Toh marer dórer de yar baade ítara 19 tarikká hóbor giri, hóbordar goijjé de, hóbor giri goijjé de. Hon tará hoóde tuáñra zaite, ikká aza goitté, hoóde tuáñra sorkar, mani Mog sorkar zibá ehón asé, ítararé hoóiyoré hoóde zaiyó, za goijjó. Allah. Allah mone hoódde ehón zaiyóre dhu, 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 dhu maittam bui. Héndilla e Mogor, e Mogottí e power on ói no fare. Bani faza thú goredde, mani gal maredde. Héndilla lage. Toh, dase tará gal mariyóre zeddúr gorí fare, héddur goredde eriya. Social media mazé añárar gíne de fissá lamoinna. Añárar gíne de fissá lamoinna hoódde. Góror bútore, góror undure, góror bútore hái, góror bútore age, góror bútore gat kure, góror bera haçe. Te nizor koumor bútore zettór mazé, dec gat goróiya manúic 99 fisót no, toh 1 fisót maincé tuáñra tók dóri faribá de, tuáñra honó azator uzu. Héttor zaga yián tai gorí no faribá, tók dóri faribá. Otó ene hé, ette asé kula dheng hálottí, añára gura gura táite kula dheng hálottí bosóre ebbar dubar diye olam itú. In honó hál bai zaito, ya haittá hál, uttá hál hoódde, eilla hálottí soilto. Toh eçe maincé zodi se diyor muúnti zodi 10-15 minit anik zodi zal rai faile beci mas foitto. Te tala maincé ki goitto, boiddo loiyóre zaito. Mas foitto, isa mas, tisa mas, kural mas. Diyor fúñti laimto duwa, diyo fanir uottí, ahátaní soilla goríyore zaito. Acha, ene bon ói zargói, baki filhal gorom beci. Toh, etalla, yai hoidde mesal yián eriya.